akimonsabirani efamilia yache misigaki konyeke gaki natema gutamia omogakone lakini gashindikana lakini ase oyo omoitete Nyasaye namorigere nande namoiraneri. My father, my big brother, bono am I next? Am I the next target? Bono bataete gokore familia itopi. Nabo njandegete goikera igo moise gosoa ase enyomba eke nenkei. Nyandiri abwata amari kanga twateba na amari abuniwa lakini kende nkeyo. Goikera boni gati ndamanya ng'aki yaitire. Inche ng'onda geto bokendwe boichire ndayana. Ngatebi ng'atato mino anyorekana. Haitire. Haitire. Ana harito kuona ni kaba. Akimo ganrata. Akimo ganrata. Iga wana asaya ngaya tata. Iga. Iga kuruku kabos. Igo ayitu tenene ekenyore ke kabos igoro. Kose kenyora igoro. Ekenyoro gikuruku yaibasa. Yaibasa. Hai, tano chaba. Nekyo kurukwa marieta. Elieta liane nguruku elicha. Umaliba. Elicha umaliba. Ai tata ngaki kuruku narangu ikakomanya. Erikiongeri. Manchomorigereria obosongo vibes channel yeto ya Chirankuma ase okoretera amangana genderete imeye binyoro anene meyagusie kiagara ntuto gukwane kigusie na kakabotambe ngokwana nabori abagusinga ninki kiabere gusi etogo cha kurigia abasasiroti ababasta nabarisia turahangiri umusangerekano monene Nyamira no yonde gusi stadium wari turwebi ngwanso sebirecha natubwatuke birecha bitubwatete yani abagusi ya ikirase we don't value obugima bw'omuntu yani kaka nabonko boka mambi ngende mwene bayane mongende muna chebigoti mutiga abo ngende nande ngendere komenya yani igotu baskari bagocha barigereri iga babuguri omubere bahire mocheri igasi yerera abo gusi abo no twekerete maiti ninkekebe aiga gonde kenyoro gia kabosi gere ward ya Ibeno imaya constituency ya Nyaribari Masaba county ya Kisii Nyaribari chache county ya Kisii nate banyamajibe Masaba kiagara no mupaka Nyaribari Masaba iri guchirugura ari ngumbu ari bunoroje iri Nyaribari Masaba na guchaiga bona Nyaribari chache so asengo genda no muchige tore mari siri batireri rabo maria bari nabo bari umupaka igoro guchimate mari ngikiandeterega na nyororo botinga mwaka nare maiga mwako monene age tio mwako monene iga agatoka mubiro rutire para aitira asunyuntire tatu mubiro yaitire asunyuntire uko bugangane yani ko bugangane tumanyiti ko bugana antu bari gusunyunta kibando kirebuni yani asunyuntire mororo ta kirira kinia asunyuntira akingi kaga asunyuntire umutu yo ko bataigo guotota agatoka gatugutira sinare baruka kegogi samwe anate guchiro guraiga mwako iga bwate familia nene murugi oiga amenyete Kitale nere konye no amenyete lakini iga acha iga for a holiday around 5 months ago. But what is interesting mwako yekera gutoka itire igisa kukenga bune kigo arutire para abunsa manyinga taiyo yani matekero umuntu aitire nabakora ligetiringa abantu bari ko muruwani nabakora manyinga lakini abarabete igo manyinga taiyo emburanja atuete that Friday evening nabaka mugete igo tatwereri meaning mwako uyo gaite twe somewhere else bakamu transport bagacha bakamuruta parabu lakini kaka egento kiagara na jane kemo in 2009 omugako uyu itire omwana uyo mumuromo nenenere igaite tumugaso saa 7 iguru bantu bakaminyokaga bakamubwata bakamutari kenyura iga bakamutari bakamuira bakamuita saa 7 cha moso iguru bakamuita bakabatachenda bakasenyenta agakwa bono kuruerio paka bono is almost 14 years ago kuru 2009 paka bono abantu bamuitete mbamanyire abagotari para iga mparochi go paka marieta mbamanyire lakini not even a single person obwati omanyire tigangote omonto nabo moibie chwene omonto nabo morogi omonto tayo inseye rioba obwate chinguru cyo goito omonto nde eyero njanya konyarekana boigo no ane bibiri ngotebere nakyo omonto gwakanige siomba Nyasaye bweka bono abantu abagoita
aho bari bamanyire polisi mba bamanyite amarieta efamily ne bamanyite by name lakini tikankuburia abagusi aye bono ekero gotara buri kwabo kaguru mwao kwabeke wrong ne sadi ogotara buri komaete birengere ringa abana banyare bagachandike tasigite bari kintakana naje gwitita abaiburi babo ngaki akiri yaongo rikonde ndire buri rigwaka ime kwara rengere ringa kiere aye bono ngakyukurara bu yani burire uraire buri okono bise tu brangeti ogwika kwara rengere ringa omucho nyarebe inche nabaitete abana bari bakono gochandika ari batabwati ndagera ngani injengerete chirana nchira bagusito koreta chinyomba chirana chitahere omaete bibilia gotebanga okorageria gokobwate bakekiare giakane kiari giakane minute ngaki aye onyoro omwana o anyoro omwana oyo anyoro omwana oyo ekera anyoro omwana erana no ekoerera bono it means nga ayera ne gokobwate bakokwe egiagera abantu nabakesana bakorora kiari giakane abana abachokoro ne bichembene nabakesana bagwikabo inki kwere ntereme chando lakini tokoboriga tutaragenda guchioro tugwe story bunere kiagera yuno mugano twere sugoro igoro kana turi gukwana na bamuna bamwabo no bare kana turi gukwana na mumuroye na haroro tigari taiga na bande gukwana turi no muruyo enera no ware n'abantu bande we try to understand what is really going on lakini nchengu kurira bagusiba minto akuna haja ito omonto bori omonto ngaki ayetata mbo gwasugeti obori mobwane nkongera neri ori gosenga kyotagete akuna haja kuwa mtu anyway getora maiga tagete turarigerere turaroma chioyo nganga kiore turakwana n'abantu bake tonga story kibabwata ikiongeri ngeyo manyerete kakasungura eri kiongeri asengo manyerete magi no musani onori okay I see okay so nere amangana nara oyo no msokweta kai pole sana kabisa rush naye magi atete turiki kai bia sana abata tebati tokorigi ona dine twakorigire mpaka ya bidringa toro jitu wajira ko manyanga mpaka no renza kabisa erieta kwande ekbakoro Eric Kiongeri bas naye Erieta Elijah Matagaro Umariba. Elijah Matagaro Umariba. Oh, very good. Njuma muroma no nyumba. Biasa. Tabango ba. Biasa. Monjo murigereria finally toikire maiga somo choyoiga mnachika gotebia. What a very interesting story. Na ekero gotegerera na bokoranga na mabira manene na tebigu ngaiga goturu mupaka iguru mupaka onyari bari Masaba na nyari bari Chache constituency nyari bari Masaba na nyari bari Chache igo rugura turu constituency ke mwaka ocharugura kuru mupaka nsari ga rochari na gucha iga guru na kabosi lakini constituency nyari bari Masaba ngayigete leo Masaba yite gari bari ndugoro bari mumino igari nyombe mate igo chinyomba chiri ari ga bono guchiruguru Masaba nyari bari Masaba igo bono gocha ino muri nyari bari Chache okay agikuruku William Mangwenyi tweresa ngo umucho yino nga kiore yani bomura baringa muri yayo umucho yo ito konyadura mura saba bana Joana ukwana ngwire Mangwenyi umaliba ona abo yukia chima musmambi uchikuboka aikarugurugari anganya mura bantu baguruguru wa kigogi baguruguru kigogi ngayera abono muna tole kigogi ere muinoga okay kere to kendra kigogi iko kigogi ere constituency ngaone yaina bana yere kwede Masaba ere nyari bari Masaba kene na kirenchera tukwama na amura babiriga ayo makuru kupirip tong kirima bisa kuna mbili antena pole kubabuna pole ni yakimo moko na mumurumino kuchemisi mugena arega umaliba na tuwanya ole karaire pare kuno no abantu bayire goira dango je kurangire antu kurunka gaigana chemisi mugeni gatukire kare pare kuno
uchikoe tuchikogenda tuku bamati bagukura kuruwa iga na abana bachuru twange na barabu tugoikoro tukanyana omane ni pare urare mpara ya esarire bono ngai kwere ndaburugura busogota kegogi kegogi bantu banyoete gairite amang'ang'ani igoro ari na chingoma chinyinge ebikoto no bibekire ensemo mburete motonyereti tatoreti gende gionsi tuchikorigereri tugasimu ebikoto bire nabo bibekire ekemo ensema kende ensema enyimba abwate tuchikorigerende no ekurete kebete gago no ekurete kendete gago musabu chibu ukegogi saburokeseni togonyana wale wasa oteba na nchaya tinyamanyiti otaya namang'ana makong'u mukere muntu ari para igoro iga korubotuko okanga rende nyama machata iyo igo rituko ria gotoka Jumamosi Jumamosi maambi chuma erimo goroba embura netwete njatuete enyinge lakini erimo monyorete bono tatwereri yanga nonya tatwereri aya orende twakega togonyara abasigari bakiamukama bachire rende togorenda omobere gago keiga basigari baramasa bagocha rende bagopimbapima iga bakoimukia omobere bakoenda nao bono nabo toiyo na ogokumia omochigo nabo ore omotaka iroka nyomba iga iga James abwati gende gionsi nekora gande okora chikondo togokora omochigo nonya omong'ina oye ase are nekondo agokora tabwati gende gionsi bono natobwate ogokumia nonya epiringi tomanyete ase tore arusi gaki togankwancha onye amatende yonsi etokonya gaki ase ogwancha gwaino erimo monyorete ensa iga naraireka rituko eri chuma botuko chuma botuko inche ntorochaine aya ngasikia gokora chikonda ekonda arenge bwo omosigari onde okorwa buna chui nkonyware nkonyware ewa rituko eri Friday rigima morochene nere Aye. tiga mogoroba riki rituko rigima ntorochaine aya aro yokarenga bono ase enyomba yaino mino yaro yogatano yogatano Ewa. ano yokarenga ino yokabe omuraba mino moya bari bonsi moyo bare ewa iga ase monyorete rogora Eh. ne ekwerende elocation eng'ao elocation eyemo gose nesa location chire tofauti elocation neng'ao eyesi tomanyorete eyeitu neng'ao ewa bono ino koreng'ana buna abanto bagotebana na abasani baye baringe rituko erio nki akoboriwa bono ekingero onde teratogote tari na nkoboriwa ari kende aya onde taigotebi kende aya bara ino mobwate ripoti ng'a mumuro mino mbaetaine nonde gose nabwate deni yonde teni aya twanya koibu ina teni ero aya igo bono machibo buna itire mobwati machibu ntobwati tiga rende ntokonya koboria na naete toteria kaboria mandazi nara nabwate singi 50 kanya mandazi taiyo ne ching'ende omanyene oyo oteri na eri mambi na baje achetaga tweresa njira gang'aki baminto yochete saa 2 mwane akasaba ching'ende akasaba mandazi akabona ng'amateiti yangu omugati akana mugati ndikoire mugati ngochikoigota ono bagatigana nere nyone rachete oro gakorega 10 omusani one customer yane gocha yangori ching'ende gegere rituko wakore ching'ende ocha okore ocha koriera gose orichioko gekoronde taiyo muntu taibamiete komong'a iga ndagenda gokwera gose muna acha iga agansa ekonda gagochui ewa igo omonto tarachanda abateng'a ntwarenge na nyarebe rituko erio Friday nase akorete egasi mwachie twara ase akoete egasi ene ntochiete oro omonyene agoteba kana gamotuma tochie mpesa eywo ase hoteli eywo akarusia 200 oro ewa ase amariete ngoroku ericha atakara omariba inche omomura omokogoti ngobwati maremu eria gatato bono inche nigo nkamenyete esaidi ya Nairobi nanyora amang'ana aya rituko ria Jumamosi maambi moruki one gakong'akera esinyi moruki one tamenyeti kanyonere niga akamenyete esaidi ya bosongo mate namenyete na efamily na abana bande ninche nigo nkamenyete na abana bande Nairobi bono rituko ria Jumamosi maambi saa 11 ekero riakong'akera esimi noigwete amang'ana abere kago mate mang'ana ki
Omate gagontebia nigwete muna James nyiga atogete bara igoro kang'entire gaitire ororo nkamoboria araria kegogi moino bwi anti yane anti nere kegogi moino bwi anti yane ebara igoro moboria igo igo ogaitira akabeku mwe anti yao isiko yani ang'e para igoro bwi anti yane enchera ekonda bwi anti yane anti eyo musubati omwabo mama omino musubati omwabo mama asogete ensemo yake uyu moino uyu musubati omwabo mama bono kumobwatiria gatatu bono ng'aki ekobe coincidence abantu aba okay enchera mweresire okorora ng'a omomura omino taiteirie abwo ase abekire kiagera kanga amanyinga naro kanga egetiringo nkero naende embura yatwete Friday kango natwirire chianga kanga egetiringo ngiarorokane chianga chiro chinchi agwata amanyinga chianga bari baigete ororo kiagera muna bakoeresa nchiabwate manyinga amanyinga naende konyara omereire amanyinga omate ekero omonto aituru okonyora nakire mioro ebamwagete amaiso anyugete bamoitete amaiso omotwe chimbaru echi igo yani bari komosunyuntere egento gete getari korusia manyinga getari korusia manyinga mobere okay torochi bakamoita chimbaru echi bamoitete abaigete ororo bagate nabachete komorigereria bakanyora bamoitete chimbaru echi bamunete sana alafu niga amaiso bamoitete amanyinga bono omire mambiri bono ekero bakorigeria amanyinga niga omererete omobere rende amaiso ogaigasi bari komoita omotwe amanyinga omire na bari kong'eresa bono bono inki kegenderete seina bono bono eki naki giatosire what is going on eki naki bono gesinyete ekiagera ogoitwa okwo nyo intwe togosimia ekiagera omonto tari gose toratebe ngoiba arenge gose akabwatu ngoiba arenge gose ngende kionsi abwate gose nechibesa abwate orate gose nechimilioni alafu abande bakaro nabwate chibesa bakamobwatia gere nomonto ogwekorera ekonde gesaru gitare negasi yaye amagoko agokora basa kwirinde omogondo oyoye onya mogondo abwate ng'aki ong'ane buna tokaransta mogondo no omonene mogondo oyo ochakereta gwatirimbo gogoika emiringo amweri muno rochete nene igo alafu kanda alimo muno oche emiringo amweri ando gwatirimbo goika mpaka rochemi omogondo no omonene igechaye ya iga nkwaye mata echaye itari yaye aba nechikasini cheto chitirimbo geteka ase echaye echi bono iga omoga niga abwate oborimo obonene akarwa ororo rende bwa emongeri tata yani omogaka ase okoramwete akamobogera mumbu niga ino buraba muri amwana goikaransa mobora niswali ng'a ninki kegenderete ase omochibi torochi bono kero omonto nkwerigeria are esiko ntwanya korigia ekao toisaranse tomaire lakini eri ritang'ani omwana asirete omwana omaremu bwendugu yane ekero asirete ntoisaransete tokamanya tokabora rende ng'aki yarenge abanto abare ebamosuspectete na omwana niga nankoiba arenge na gento nkeiyo abwatete ekero omogambi akobori monyorete naye evidence ende yonsi bono bakanyora namba bwate baikire goita omwana abo bare komoita bono nari twaisaransete ase efamily tukanyora rende kende nkei kiarenge omwana are goita na oibire gose obwatire evidence gose eng'ombe gose embori gose enkoko kende nkiarenge oro efamily eya ino mobwatemo bate chifamily nchire okonyora chikorwana yani kenyora oga chifamily kongo onyarebe nono korigerani bari korigerani inka iga nkorwana more nonde okorwana torochi bono ntomenyetika kero omonto akamete kando kenge oyo oro nendugu yane oyo kabere na omonene noyo oyo nkobwatiria sita abande ndo oyo ngaya abande tokare isiko isike ekiagera ndobwati ng'aki chiogochikonya kuumana mana ondata yo mokumana komore history neri yogoitwa omochi oyo ino yogoitwa yani gotatiga marembo bono yosirire tatiga omwana oyo is there any history in your family ng'ande monto onde naitete gose monto naitete monto omonto tayoite gochakera abwo omonto ayo gochimagega omonto tayoite tu oitiru gose atoke enchera gose atoke nonya nyomba onde taiyo aya yare history teiyo koromagega aya iga china chintang'ani bono moigwete bono ake baba Mbia. pole Asante. naki okuruku Chirie tankuru kwa sikeru pokemo. alisikerwa nayo morugio maremo inki ngikegenderete Titang'ani kabisa timaeti gose ndachakera ase omwana maremo osirete manya gocha ase omogaka karati gango mwana maremo onaende omwana maremo narorora osirete igo narwete na abana ase eng'encho ya obokong'u kwerigeria nkaenda Kitale kero naenda naika Kitale eyarenge 2009 January nachiete oo egoika 2010 ngaakerwa esimi gocha Kitale
omong'ina mama aganyaregete lakini ekero nachete goika iga iga mong'ina mama omino bono asoso makobiara nkanyora ng'a na omwana one okure na omwana oyo iga ekero nkobori eshida ninki ng'a omwana oyo iga arusetiwu nyomba ase amenyete enyomba yarenge nsa aria abanto bakamobwata mogaso igoro bakamotaria bakamoikia ang'e gochia kiamokama bakairania bakareta bagaikia ase akorokwa friends bakamoitera ororo saa 7 igoro bakamoitetu mbarochekaine barabwo mbamanyekanete ng'a nyarebe na nyarebe bamoitete abana abwo bakabekwa omwana oyio akabekwa epara igoro agatigwa abwo bono ekero twachete kobori buya togatebiwa yaya abasigari igo barigetiwu bagacha na omogambi okorokwa mosiria bagacha bakarusia omwana oyio epara akairwa mochari nari rende tochete tokanyora ekero na omwana oito iga akwete inche ngacha ngatindeka omwana nkaganya ng'a ninganie omogambi atenene atebe ng'a yaya abanto aba iga baita omwana oyo tiga batekeriwa hatua hatua ende teiyo bategeti nabo yasirete ng'a aywo akaera igo omwana oyo noyo karenga nere orenge first born omomura abana mbare ngobwate abana mbwate ebarenge 8 ekero marehemu arwete ororo bagatigara 7 amura barenga abamura bare 3 abaiseke 4 bono nki bagotebi mumuro bare komobuni mbarigo ekero okobori nki akorete nonye ekero nachete ngachungusa ase bakamura baminto nkobabori gaki nko mwarenge iga iga nki omwana akorete ekagera agaitwa mbachieti bantebeti takoreti kende ng'aitetu gosaiwa ngwachete bo omochifu aro okamobori ng'a chifu omwana one nki akora omogaka nachiete akariboti nachiete akariboti bakamoteitwa rikirense toche torore ng'aki togokora baadaye bono okorora ng'a ebesa yatakeire ndegera ekesi eki kemanye kogenderera goetera buna obotaka bore igatigara koba igo ngatebia omogaka tiga twombi totige togende rende tosughurikere aba iga batigaire moyo tokagenda kitare iga abanto amba bamanyire mpaka amarieta amo bamanyete bari bamoitete mbamanyetu mogaso igoro yarenge saa 7 bagoteba nabo baeresete bono mwaka 2009 2009 ilikuwa mwezi wa 10 okay naende korwa eri monto ondo nagoitwa efamiri ina gotatiga bono omwaka oo gotatiga omwaka oo na omwana oo naende monto ondo goitwa efamiri ina eita chiango chiaino mwaoga nini monto ondo naende nagoitwa omwana one nere bweka oyio itetu nere ochakerete goiterwa yani nonye abamate ekero bagoteba abana abaminto ekero bantebeti kware korigereria omwana oyio enchera eitetwe ebantebeti ng'a bari bare komoita ebamwagete bakaruta nse bakatacha enda igoro omonto ori na igoro otacha otara ogenda gochia aria riria barora ng'a bono orimire bakamanya komotiga naende barenge abanto abange buna bantebeti kere inche narenge oo okay omwana oo okure oitirwe na abanto in 2009 mwezi wa 10 mwezi wa 10 ene miaka erenga mpaka bono that's around 2009 miaka yarachire momo 14 years now 14 years later mugakona erotokire gaitire nje ndigo narenge kitare naende nche nomenyete kitare ase obweng'e na omogaka oyo lakini agaika omotienyi okarengo omotienyi orengo December agacha agaiga ng'a tigache korata omogondo oye arigereria arore rende areme inche rende igo nachete nkabekwa ase nkona gokora ebibarua rende iga aria kitare ebibarua ebinge ngotoka bire ndegere nshughurikere abana aba iga basome ekiagera nachiete korigereria nkarora obogima na obokong'u iga iga ngatema gotora chichae iga iga round ngaratema kogenda ase buna escheme gotora chichae nkarora obogima obo na obokong'u omoiri ono okorokwa edina agacha akandusia iga iga akang'ira gochia kitare akang'ira omochie bwa abana chintakana nkamenya ororo nkaba ngokora egasi ngasomeria abana aba iga enyaroka eyio nere enene nero nabwo nachakerete nachiete abana bong'ani iga nabeire ngosomia abana aba iga goetera chishida bono yaikerete December mwana omokogoti miaka erenga bwate omokogoti abwate emiaka 11 11 na abanto abanene olire karastari bono yaigete omwaka oyo iga omogaka oyo agateba tigache korora omochie oye agaicha agaiga korwa ache okorora emetienyi 5 inche bono ase obweng'e igo nkirete Jumamosi
nyore ngwakerwa esimi omogaka oyo otokire iga akwete na eparare. Aya ase oyo ong'akerete esimi ngastuka nimbwate enkoro embe nkaragwa inse abamate bagacha bakambwata chichirani yani ngacha buya naende ngaikera ngateba yaya tiga ndemereri nkwane manye ng'a inki eke kiaba nkoboria ekeene omogaka oyio iga aitire na epara igoro are ng'a ee moroche iga abwo esaiteire amanyinga naro ng'a amanyinga taiyo chianga chirochi nchibwate amache ng'a yanga nchibwati mache nki akorete magoso kiakorete ng'a takoreti kende ekere mokorigereria moroche ng'a nse abwo abanto mbatachete ebitiringo mbiro bakanete getiringo kende gionsi nkeiyo nonye intwe tosinyire ng'a kiabekire nsa nkarwa ororo nkaichana ngakuminkia omogaka one are goiterwa nabeire ngosumbukana na abana ekiagera omogaka ngosiba arenge nkarora yaya enchera ndakonya abana yoka tiga nsukie okogoro ng'ende nkore ebibarua nsomie abana aba iga kae omogaka oyo ache korokwa omonto ase obweng'e omogaka one nabo akoete igo na buna naakeretwe esimi etransport ekaratema komina ekiagera abana barenge abange lakini chichirani chiganchangera ekagera ngaika iga iga nare gosaba iga gaki monsabirani efamiri yache emisi gaki konyeke gaki natema gotamia omogaka one lakini egashindikana lakini ase oyo omoitete nyasaye namorigereria naende namoiraneria omogaka one namwanchete lakini otiakire kogenda ontigeire abana eserekari eramanye ng'aki egonkonya gaki abana aba basome ekiagera batigeire abana abake sana boni gocha hapa kweli huyu mtoto ndio baba yake alikuwa anapenda zaidi ako grade 6 Okay. njugo chagaiga akekera mokorigereria omwana buna oyo ng'aki mwana ngokorera rigereria gochia boni nabo nchandigete goikera igo moise gosoa ase enyomba eke nenkeiyo nyandiri abwate amari kanga twateba na amari abuniwa lakini kende nkeiyo goikera bono iga tindamanya ng'aki aitire inche eng'ondagete obokende oboichire ndayana ng'o barenge nere rituko erio nkaige kerachi tigo bamenyete nere onde teiyo kogotebi ng'o barenge komo momura oyo mwabore koeresa nare bari korakora kome ekonda lakini bono bagoteba ng'a ituko eri tarenge oo. nkaiga eriachete mbamenyete na mwana onde nkaige gose nere bwekochete Buna nyigwete bagokwana aba bangaga bagoteba ng'a ituko erio okorora tachete nyomba tachete nyomba taigeti gocha nyomba lakini mbamenyete na mwana onde nka tamenyete na mwana onde Okay. ase emete enye etanachire iga tamenyete na mwana onde nare biekori nare bwekomanyete bona yoko okorengereria kwao gose ogokagera kwao inki efamiri yaye ekobunigwa bono inche nkorengereria nsinywa timanyeti ase obweng'e mwancho omorigereria na eng'ana enkong'u sana kero ogosiria omwana oitwa gwasire na omogaka nere ase ogoitwa efamiri eye ekero nacha iga is efamiri etabwati kende kero okoyerigereria efamiri ere inse okogosinywa maete abanto babwate amaremo ngoteba tore kero kende na amaremo bakobuna abanto babwate enibo ngoteba tore kero kende na akang'ombe gete baroche gasibire isiko bagacha komoita bamura bamwe abuna bwaborocha oyo omo nere otwakwane nere oyo onde ngokwana tore nere famiri embana korwanera boremo gesa ense etongwa enye maybe bakare korwanera nabo baratotebe tomanye ng'a kero kende ninki kiagerete biore tata mbiande ndu ekigorogo nje ngorokwa Eric Ongeri oibo omogaka oyo onyorekanete aitire omuro okarenga oyo kabere yo kabere yeah. gekero orio ndasirete bono ayo monene Yes. short Yes, yes. gikenderete sina tata maybe ana wa omaete no mumura nabo ratwara bomanya Ona nje ngumeti there are strange things happening as a family itonda manyeti ng'a ngikegenderete in short sababu back in 2009 there is a beloved brother of mine nanjete sana
twarenge buna twins. So brother nabo namenyete bweyanti yana nao nare gosomera. Yanti yabone su afata to gete gusararia. No bweyanti yane gochigesera aria oyo mwabo mse oyo mwabo tata wona orengo ukabera umwalimu akaritaya no mugaka we no mwalimu orenge bakangira nabo bachite gonsomia. Ono rende narenge ngaki narenge class 8 2009 ngoigunga ndugu yago yaitirwe are panyorekanete para akwete aite tuna abantu batamanyikaneti ose baadaye bakamanyikana uchunguzi agakoruga mang'ana akaenda pending binto mbicheti kobwati kubuya bas akatinde ko orio tinde kire matari so koruga abo twabeire geka omogaka bono nere kuna bono nachete gwakirwa esimu ngatebi ng'a tata omino anyorekana aitire so aya aitire natomerete mpaka ebicha style yaitire nona nabo okorigereria okuming'ane eng'iti yare goitwa neba na eng'iti gose ogwaka omotubu amitire kerasi so rende nabo nakumeti sana mpaka bono natwachete gocha tugacha tukanyora buna egenderete bono tingo kakasungura tingonyara kuunderstand ng'a engiki kegenderete actually lakini you know ebinto mbire birakorekane yani oratigere nyasaye tu yeah honestly aitire style gete mpaka orakumina endugu eye yane nero nabo yaite tugo bono timaeti ng'a inche ngochikoba next because aba bararure ororo nabwo nkobwati my father my big brother bono am I next am I the next target bono bataete gokora familia yaito pi yeah I'm failing to understand kakasungura yeah negento kekoroma sana because one family teri koerare no mbono iga ndamenda yande ng'aki amang'ana na manga okorekana emechi maybe egento ngekaro egento kero kebisegete somewhere that's what I'm thinking egento ngero kere deeply hidden yeah egento ngokwana ase eng'encho nono omwana omoke nabo agotumeka common sense amanye ng'a asensi ng'a no wae omochi oyo bwoka wae omwana ise the same incident why kai tanda wire kenega kon egekong'u okumia kakasungura inche egento ndatebia abanto baminto andonsi ase bare batosabirani sana because egento ngere tokoroka ng'a okonywa amanyinga yani okorora ng'a ooregire now this has to stop no onde bwensi ora andonsi ase agokora amang'ana aya iga this one has to stop batigere iga iga batororera amabera gose nyasaye tobatigere nyasaye atadili nao yeah ono okogani kwa onkoroki oko bantu bari bakorigereteria abanka abande n'abasani babo ono okogani kwa oko gosaba kwa onkoroki buno momura bono utigare tomane nebo mochwe abaminta abane nabake gaki nkobasaba
ama kong'wa yabeire kagotonyora buna korwa ase my brother na bono iga tato nero okure boigo gaki nare gosaba ritang'ani pi security erigereriwa ase ekenyoro eke. Number 2, tata bono iga ntwe ntobwati kende pi. Tata bono iga I have no idea naki akorwa mochari. I have no idea gaki abana baminto bari twaberire nainwe mong'inyorete momanyete onde bwensi ora come across this video moteme gotosupport, moteme gotobeka riberera ase eng'encho omosigo oyo na omorito na uchunguzi bado terakorekana endogo yane yarete twega tugutugago bado uchunguzi terakorekana yare konyarekana uchunguzi ekoru ime zaidi emanyekane embarabi bamoitete ase eng'encho buna akwete buna aretire ensabu eki na egento kerabe ndoche rahisi sana gochunguza abanto bamoitete. So motokonye gaki any support kento kende gionsi oranyore motosupport gaki ase ogwancha kwaino oku nako ogosaba kwaneka Kasung'ura. Mwancho morigere na amariga manene wansinyire gokwana lakini rende bari mubwatere iyanda tokonye family eye iga erinde nie tato mwabo samasikani na ayanda manya kubwatia lakini rende nonya nayesika buna boko kuminga kere family ego itugesa kwikyo muromi no itwa na mysterious way mugaso igoro saa 7 abantu barigerereti mwakonde nero toka the same way kaitire nero toka gatugutire para igoro iko bono abagusingora kwana nengatemanyete gusieki abeire gusi tugucha gukora ebingwanso ekiagene njira abantu bono baguitana njira abantu baguitu timanyete gose monto naro bwato kubua bwogoiro obogima bw'omonto yani ng'ae kwaboka igo gwaita omonto andi gwatara kore moyo yani gutara para igo kuna korengere ogochikororonya omochigete kwarenge nyarebe nguzira kininje na muitete ona ye akiri aho ng'akiko kore mirimo oroja abantu baitete mu muroyo no bare no bagutara gaiga no ena ye kero gutarega kwarora mu muromi ino ng'ai yani ukoraga ng'a ukoragira omonto ng'a nocho mu murori ng'ori tata nero itete mu muromi into ng'a kyokorengereria abantu bakoigo aba gusitira totwara obwanchani nonya makong'wa ichoire nonya amarema abeire bobe nebinto binde bitwa kavire binge tiga twanchane aho nyomuntu kabwato omochando ngosirangeri bamura bamwao nabo bakwanira abamura banene mwaka naro kwana obwate chimbuche murangeri mote mu muromi no nkomocherare muromi no nkongibera kari nkugitira omuntu mugaso igoro. Anyway etogosaba abasikari mokore uchunguzi esaine wetera saba chief na abasikari police DCI mokore uchunguzi buri esaine so that family yetu arobokene ng'aki enkaja abo gekubuniwa ABCD bono moitu to mutangani oyo kabere abasikari no more abachifu no more motokore tia maiso bono ng'aki family ekomanya uchunguzi ko esaine omugako yamanyu ng'aki ningo moitete abantu abomanyekane ng'anyarebe na nyarebe nainde babwatwe ekiagara nemanyekaine ino mokamanyete ekimoko mubunia lesi moja motatebi kiagara abasikari numubwate enchira mokomanya ayande tunakogenda mareta ngoro koroja asika Kasung'ura tiga nyasaba munene kinyoreke nikibono mwante kikurukwa kabosi kinyoro gya kabosi ewodi ibeno ya ewodi ibeno constituency ya Nyaribari chache county ya Kisii nyasaye tiga ba munene.